Bisi o waisa bai thang bale mwnai phaibo maya gwnang yoi, o baba yoi, mwthangwi. Jotono hambai tei jotono khulumkha ani Twimuk channel ni video nai tongnai ani takhuk tei bukhuk songno. Takhuk tei bukhuk song, oro ang tini phai sok phaijak chini Baba Goria biya gwnang ni kherphang borom gwnang Moti Chandra Jamatia nogo phai sok phaijak. Tini chukbar sungmani sal chini Jamatia hodarok. Oro tabok ang bo phai sok phaijak, hwnkhe tabok oro tabok borok nokhar lainai ha haini bagwi. Oro chwng swnglainai twmani bagwi oro borok phailai, hwnkhe tei bono twi chwng kok thaisa thaini sanai. Bo wngkha chini Jamatia hodani okra borom gwnang sir Bipra Kumar Jamatia ni khuk twi chwng srai srai khe khwnalainai. Tabok biyang thanglaimani nokhar nailai do, botom twi sai khwna. Belai khe chini Twimuk media takhukrok bai malaiwi kok salaimani ba sagani chance mamani belai khe hambai. Tini chwng hosini sasinini swkang Baba Goriano chukbar chukti bogna bagwi sungmani din. O dino chini je chukbar sungmungni samung, posa barokmungni samung pailaiwi tak nokhani chenglailaiha. Tabok hwnkhe agini dino Baba Goria mwtaino mwkhang tak ronai Moyal Koilampur Moyalni Chandrobokto Jamatia hi age nirok chwrai khonai khe aswk siya khanai. Agini burarok, agini okra kwchangrok, kormochari kwchangrok jottono sijak, borok mangno borokni je buchu sak chuchu laiwi yong bura sakching borokni mwtai mwkhang, mwtai kotor Baba Goriani mwkhangno borok tak tagwi romani. Tabokbo thangnai 1986 salo Pitra Moyalni Hare kamigo biya kwrwi Baba Goriani mwkhang khokjagwi, kwmangwi, sikokrok dagairok khaiphuru bo borokno borok tagroi rok phigo. Tabok hwnkhe biya gwnang digini soi soi bwskangni mwkhang ya, ungkolok digini khajuthai Baba Goriani bokhorok bo kisa jala uthok tongha, kwrwngni kwrwngtha. Bono bui tabukni dino to kwbangma tagrai romani tongo. Haiphano borok babano je sadhona khaiyo, chwng si tagroi ronai okra. Chwng wakse age hakhe tagro tagroi phaima ba chini yaktwi chwngno tagroi rojani hi borokni samung tongo. Hwnkhe borok tak tini tlangnai ha. Mwtai puji tongnai, mwtai balnai, tak loge thangnai, tabok yago twijak, borok khana baniya tisagwi, kahama khe swnaroi, hai hai pusogwi oro pus khe rw phai phinai ta. Haini bangwi tak borok yago twiwi jatra khaila ta. Aswkni kok. Tei kisa ma swnglai nai tak yang phai dara. Puila swkang dani sinimung rok di. Ani bumung Narayan Hari Jamatia. Ani sinimung to para khe ani Samphari Hajok kami, Kalyanpur Moyol. Tini chwng jeta chini porosporni bukhuk bo khnakha, hwnkhe chak chini hoda okrani khuktwi bo khnakha. Chini mwtai kotor Baba Goriani je khajuthai kisa hayang tongma bai, bono chwng bahaino sangwi bo tongma ba ageni sino salaima bo tongo, swnarwi rwi jodi kono karone osubida wnglaikha ba swnam bata hwnkhe chwng swnai rwnai sajak. Hwnkhe just chini tabok sir borom gwnang hoda okra bono na phaigwi swnai rw phaidi hwnba ni bangwi chwng phaigwi oro nani phailaijal ha, hwnkhe tak bo bahaino rohogani tak tiyar wnglai tong hakhe chwng nokhalai ha ta. Oke, sal bwswk pore tak Baba Goriani mwtaino to nirok silang thanai sal bwswk pore hai hai nwng oro tongwi rw phai phinai bono kisa detail khe khaino lukurokno. Lukusongno omono ang message rw muchugo. Omo Baba Goriano tak rwmung khe omo hai si chwng nogo toboi si baniya to, baniyano toi phai si ma tago. Boni nogo chwng mwtaino rohoya. Jeswk pha nang thung, jesi din pha nang thung, je tak bai sak bo chini nogo chagwi nungwi si ebong bo kerwi si ma taknai. Abo age se O Susuni bupha Gahanando, Gaha Krishna, boni pore si Chandra Bhakta bo phaima ba. Boni sing si hake chwng phailaimani, joto borok siya phano wngmano, haphano ang bono kisa ullekh khlai rokha. Chini nogo se chwng tak rogo mwtaino. Baniya nahogwi bo agini sing phaijak chini purbo purush hoite hakhe ta tak rw phaima ba jeta ang simani nuk phaimani hwnkhe chwng bahaino tak koyekta din, koyekbar khaju thairok pha tak rw laikha, biya kwrwi besi dwk yakho chwng tak rwmani, tak rw phimani boni pore tabok hai khajurok kwnwi no tak rw phimani. Hwnkhe tabuk kisa jala uthok tong hwnba bono tak rwmani bagwi hoda okrani khukphang bagwi chwng twlang thangphigwi tagwi rwphainai hi asa khlaigwi tak tini nokhorlaikha. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song nirok khwna bai khana, hwnkhe chini oro tabok oro tini chukbar songmani salono, Samphari Haduk kamini Koyanpur ni borom gwnang Narayan Hori bo phaiwi borok mwtai, bokhorok tak rwnani borokni bongso, borok oro tinini salo phaiwi borok oro tak oro hoda okra bo tongo, oro kherphang bo tongo, joto bai kheno borok oro tak borokni thani phai borok salaiwi tabok borokno borokni yaktwi roi rwnai, boni pore hai borok oro nwng kherphang nogo no hai hai nwng tongwi lai phinai. Nirok nai tongmani bagwi nirokno teisa hambai, teisa nirokno jotono khulumkha. Joy Baba Gori.